Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita sekali lagi diberi peluang untuk berada di dalam taman-taman syurga di atas muka bumi, yaitu majlis ilmu, yang pada pagi ini kita akan bawa satu tajuk yang sangat penting, yaitu 6 punca penyelewengan agama. Yang terkadang-kadang tanpa kita sadari, kita terlibat dengan salah satu dari 6 punca penyelewengan agama. Tanpa kita sadari. Jika ada orang yang menegur kita, kita melenting. Padahal besar kemungkinan kita tergolong penyebar penyelewengan agama. Apa sebab? Sebab tidak tahu topik ini. Sebab kadang-kadang belum dengar topik ini. Oleh sebab itu, pelajaran pagi ini sangat penting untuk sama-sama kita sadari. Lebih-lebih lagi bagi mereka yang punya kerjaya sebagai pendakwah. Bila tidak berhati-hati, kita termasuk ke dalam salah seorang yang menyelewengkan agama dan menganjurkan kepada jemaah masing-masing. Okey. Sebagai dasar atau rujukan topik ini, kita bawa satu hadis yang sanadnya sahih dengan syarat Imam Muslim. Hadis dari Abdullah ibnu Abbas. Ani ibni Abbasin radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghadatal aqabah wa huwa ala naqatihi wa huwa ala naqatihi
ilqit li hasan. Falaqittu lahu sab'a hasayatin. Hunna hasal haz. Hunna hasal khadf. Faja'ala yanfaddahunna fi kaffih. Wa yaqulu amsalu haula'i farmu. Summa qala ayuhan nas iyyakum wal ghulu fid din fa innahu ahlaka man kana qablakum al ghulu fid din. Terjemahan hadis. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, atau nama lengkapnya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepadaku pada pagi melontar Jamratul Aqabah. Pada pagi melontar Jamratul Aqabah, yaitu 10 Zulhijjah. Sedangkan baginda di atas ontanya. Apa kata Nabi kepada Abdullah bin Abbas? Tolong pungutkan batu untukku. Batu untuk melantar Jumrah. Jumrah yang pertama, Jumratul Aqabah. Nabi minta tolong kepada Ibnu Abbas, tolong pungutkan batu untukku. Lalu aku pun memungut untuknya sebanyak 7 batu sebagai pelontar Jumratul Aqabah. Kemudian baginda meleraikan batu-batu itu di tangannya. Dilerai-leraikan. 7 batu itu yang berada di dalam tangannya dilerai-lerai oleh Nabi supaya berjatuhan debu-debunya. Sambil berkata, seperti besar batu-batu inilah hendaknya kamu melontar. Kemudian baginda bersabda lagi, ini yang mustahab. Hai sekalian manusia, hindarilah diri kamu daripada melampau-lampau atau al-ghulu dalam urusan agama. Karena sesungguhnya yang menyebabkan binasanya orang-orang sebelum kamu adalah karena mereka melampau-lampau dalam urusan agama. Hadis riwayat Ibnu Majah, An-Nasa'i, Imam Ahmad, sanadnya sahih dengan syarat Imam Muslim. Okey, itu baru terjemah harfiah. Kita perlu kepada syarah. Terjemah maknawiyah atau syarah hadis ini. Hadis ini menjelaskan kepada kita. Hadis yang dibaca tadi menjelaskan kepada kita bahwa di antara penyebab kemusnahan umat terdahulu ialah karena mereka memiliki sifat al-ghulu. Al-ghulu maknanya melampau-lampau dalam urusan agama. Oleh itu kita diingatkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam supaya menjauhkan diri kita daripada sifat tersebut. Umat Muhammad jangan
miliki sifat al-ghulu. Al-ghulu dengan makna melampau-lampau dalam urusan agama. Nanti kita akan jelaskan secara detail 6 perkara yang boleh membawa kepada al-ghulu. Bentuk al-ghulu ada bermacam-macam. Kadang-kadang dalam bidang akidah, kadang-kala di dalam bidang ibadat. Yang namanya melampau tetap dilarang. Ini yang banyak melanda umat Islam. Lebih-lebih lagi mereka yang tidak belajar agama. Hanya sekedar Islam keturunan atau warisan nenek moyang. Sebagai contoh, al-ghulu dalam bidang akidah. Ini yang selalu kita sebut. Umpamanya melampau-lampau dalam hal sifat-sifat Allah. Allah cakap lain, lalu diartikan lain. Itu namanya melampau atau al-ghulu dalam bab akidah. Pembahasan tentang sifat-sifat Allah, nama-nama Allah, itu persoalan akidah. Termasuk pembahasan tentang sifat-sifat Allah. Ada yang menafikan dan ada pula yang mentakwilkan. Karena kononnya ingin mensucikan Allah. Kononnya ingin mensucikan Allah. Jangan kata Allah itu di langit. Lalu dituduh pula orang yang mengatakan Allah di langit itu menyamakan Allah dengan makhluk sebab Allah memerlukan tempat. Allah sebut 7 ayat dalam Quran bahawa dia bersemayam di atas arasy. Lalu dirubah makna itu dengan Allah memerintah, bukan bersemayam. Dinafikan Allah punya wajah. Dinafikan Allah punya tangan. Menafikan Allah turun ke langit dunia. Itu maknanya mereka nafikan. Padahal itu Allah yang menamakan diri sendiri atau Rasulnya melalui hadis sahih yang menyebut itu sifat Allah dinafikan. Sementara itu ada pula yang melampau-lampau dalam mengisbatkan sifatnya sehingga sampai ke tahap tajsim atau tashbih, menyerupakan Allah dengan makhluk. Ada juga yang melampau dari sudut itu. Maha suci Allah. Yang benar dalam hal ini, yang tepat dalam hal ini, yaitu tanzih atau ta'til, mensucikan Allah tanpa menolak sifatnya. Allah memang di langit, tapi tidak bermakna Allah bertempat. Karena Allah sendiri yang sebut dia di langit. Atau isbat tanpa tajsim dan tashbih. Kita yakini demikian memang sifat Allah. Tapi sifat itu tak sama dengan sifat makhluk.
Selesai masalah. Mengapa bingung sangat? Sebagaimana Ustaz sebutkan minggu lalu, orang Badui, orang primitif, orang asli yang tak pernah masuk sekolah pun tahu Allah di langit. Dan Nabi recommend dia sebagai wanita yang beriman. Kita pula keluaran universiti, tapi masih lagi mengatakan Allah di mana-mana. Tak tahu. Bagi Ustaz puncanya karena melampau dalam urusan agama disebabkan karena keyakinan tidak dibina di atas Al-Quran dan Sunnah sebagaimana pemahaman salafus salih yang pernah mendapat pujian dan sanjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka disanjung bukan karena kemajuan teknologi. Kemajuan mereka, sanjungan mereka ada kaitannya dengan pegangan mereka dalam beragama. Mengapa tak ikut? Malah siapa yang mendakwa demikian kafir hukumnya. Itu sebabnya pagi-pagi tadi Ustaz minta tim share kepada semua iaitu teguran Al-Fadil Ustaz Maulana Fakhrul Razi terhadap seorang penceramah terkenal yang sanggup mengkafirkan orang-orang yang meyakini sebagaimana keyakinan salafus salih, lengkap dengan dalil-dalilnya. Sila dengar, jangan tak dengar. Contoh Al-Ghulu, orang Nasrani terhadap Nabi Isa. Itu ghulu. Sampai mendakwa Isa itu anak Tuhan. Sebagaimana ghulu orang-orang Syiah terhadap Sayyidina Ali. Sampai menafikan Abu Bakar, Umar dan Osman. Itu namanya ghulu. Sebagaimana ghulu setengah-setengah tarikat. Tarikat yang sesat. Bahawa kononnya Nabi Muhammad dicipta daripada nur. Dan alam ini berasal dari nur Muhammad. Semua itu ghulu. Begitu juga ghulu terhadap guru atau pemimpin dan mengikuti ajaran mereka tanpa dalil dan lain-lain. Ghulu. Pemimpin yang nyata-nyata rasuah terbukti masih lagi diagung-agungkan. Fikirlah sedikit. Di mana awak punya akal? Ustaz-ustaz yang apabila ditanya dalil dimarahi. Fikirlah sedikit. Agama bukan milik nenek moyang ustaz tersebut. Milik Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Ta'assubnya bukan main, fanatiknya. Lihat, itu ghulu dalam akidah. Ghulu dalam bab ibadat pula. Yang Allah katakan dia sunat, mereka kata wajib. Yang Allah kata makruh, mereka kata haram. Yang Allah kata tak boleh, mereka kata boleh.
Yang Allah kata boleh, mereka kata tak boleh. Semua itu ghulu dalam ibadah. Setiap hari puasa sunat. Setiap malam qiyamul lail. Tak tidur-tidur. Sampai menjejaskan kewajibannya terhadap keluarga. Itu semuanya hulu. Walaupun nampaknya baik puasa dan salat. Sebagaimana kita ketahui bahawa hukum syarak ada 5. Wajib, sunat, haram, makruh dan harus atau boleh. Oleh itu, jika sesuatu yang sunat dihukumkan atau dikatakan wajib, yang makruh dikatakan haram, yang mubah dikatakan makruh atau haram, maka itu bermakna ia telah melakukan ghulu dalam urusan agama. Umpamanya seseorang yang mewajibkan ke atas dirinya qiyamul lail sepanjang malam, mengharamkan ke atas dirinya kawin, atau mengharamkan sesuatu yang dihalalkan karena ingin hidup zuhud, tak mau dunia, termasuk juga membasuh setiap anggota wuduk melebihi dari 3 kali, menggunakan air yang banyak, sebagaimana kita jelaskan semalam. Akhirnya mubazir, tak pasal-pasal jadi kawan syaitan. Sebab Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, innal mubazzirina kanu min akhawani syayatin. Sesungguhnya orang yang membazir itu adalah kawan-kawan syaitan. Dikiranya baik, tapi di dalam pandangan Allah itu tidak baik. Sampai Allah katakan itu kawan syaitan. Kita bacakan semalam hadis Nabi. La tusrifu fi isti'malil ma' walau kunta ala nahri jarin. Jangan membazir gunakan air walaupun kamu berada di atas sungai yang sedang mengalir. Pun jangan. Nah, sekarang kita setelah mukaddimah tak boleh melampau dalam urusan agama. Lebih-lebih lagi yang berkaitan dengan akidah dan ibadat. Hukum hakam. Nah, sekarang kita ingin tahu secara detail 6 perkara punca penyelewengan agama. Ustaz kutip sepenuhnya dari kitab Arab yang judulnya Hujjatullahil Balighah. Hujjah atau bukti daripada Allah yang sangat kuat. Itu nama kitab. Dikarang oleh Waliullah Ad-Dahlawi. Seorang wali Allah, seorang yang sangat taat dan bertakwa, beriman, yang namanya Waliullah Syah Waliullah Ad-Dahlawi. Bukan orang Arab. Dia orang India. Perkataan Ad-Dahlawi itu merujuk kepada New Delhi. New Delhi. Ad-Dahlawi. Kitabnya ini menjadi rujukan ulama-ulama Arab di Timur Tengah. Maksudnya salah satu kitab yang juga dimanfaatkan oleh bangsa Arab. Ulama-ulama dari Arab. Karena hebatnya buku tersebut. Syekh Waliullah Ad-Dahlawi inilah dalam kitabnya Juz 1 halaman 120
hingga 121 menyebut secara ringkas yang Ustaz terjemahkan sepenuhnya untuk manfaat bersama. Pertama sekali namanya at-tahawun. Yang kedua namanya at-ta'ammuq. Yang ketiga namanya at-tashaddud. Yang keempat namanya al-istihsan. Yang kelima namanya ittiba'ul ijma'. Dan yang keenam taqlid ghairil ma'sum, yaitu mengikut secara membuta tuli terhadap orang-orang yang tidak maksum. Okey, kita jelaskan satu demi satu. At-tahawun. At-tahawun ini akar katanya daripada hina. Merendah-rendahkan. Memandang remeh. Memperlekeh. Memperleceh. Memandang tidak penting. Itu istilah Arabnya at-tahawun. Dari kata merendahkan, menghina. Maksud istilah tersebut ialah memandang ringan atau tidak mengambil berat urusan yang berkaitan dengan agama. Tak ambil berat. Termasuk mengajar anak terbatas kepada akademik sahaja. Lalu ilmu agama tidak diambil berat untuk mendidik anak-anak dari sudut akidahnya, ibadatnya, akhlaknya, atau yang punya diri. Belajar. Dari satu universiti ke universiti lain. Semuanya ilmu-ilmu keduniaan. Ilmu agama kosong. Itu namanya at-tahawun. Memandang ringan ilmu-ilmu yang berkaitan dengan agama Islam yang dia anut. Yang dia baca buku-buku barat. Balik dari luar negara, jadi pemimpin. Akhirnya jadi pemimpin yang tak suka kepada Islam. Karena apa? Mindanya penuh dengan ilmu-ilmu keduniaan. Apalagi ilmu-ilmu yang dikarang oleh orang-orang kafir. Ustaz ulang, memandang ringan atau tidak mengambil berat urusan yang berkaitan dengan agama. Sama ada dari segi mempelajari selok-beloknya, tak ada ma'rifatullah, tak ada ma'rifatun nabi, tak ada ma'rifatud dinil islami. Sebagai tiga knowledge yang paling utama untuk membentuk keimanan. Tak ada. Atau menyampaikannya amar ma'ruf nahi mungkar. Dia tidak ambil berat. Lantaklah, itu urusan kamu. Akhirnya muncullah istilah kuburkan masing-masing. Tak ada semangat untuk share kebenaran dengan rakan-rakan. Share itu juga termasuk dakwah. Dan konten utama dalam dakwah adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Diabaikan. Atau mereka memandang ringan amalan-amalan Islam.
Kadang-kadang salat, kadang-kadang tidak, kadang-kadang puasa, kadang-kadang tidak. Dedah aurat di khalayak ramai. Malah menuduh pula tutup aurat itu kolot, orang kampungan. Alhamdulillah bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, untunglah pada umur 60, 70, 80 jumpa majlis ilmu seperti ini. Berminat pula mau ikut. Alhamdulillah. Sehingga dapat cover kekurangan-kekurangan masa silam. Alhamdulillah. Dan sikap ini iaitu at-tahawun akan lebih-lebih lagi dirasakan mudaratnya atau bahayanya jika justru terjadi di kalangan para ulama dan pembesar negara. Ingin jadi pendakwah tapi tidak suka membaca, tidak suka mengkaji. Coba lihat apa yang dibuat oleh Maulana Fakhrul Razi. Kitab satu demi satu dijelaskan. Pandangan-pandangan ulama-ulama zaman silam. Nah, akibat kurang baca, akhirnya sampai ke peringkat mengkafirkan orang-orang tersebut. Na'udzubillah. Dan inilah penyebab utama mengapa lenyapnya agama Nabi Nuh dan Nabi Ibrahim. Karena pengikut-pengikut Nabi Nuh, pengikut-pengikut Nabi Ibrahim ada penyakit at-tahawun. Nabi Nuh disebut oleh Allah dalam Al-Quran berdakwah 950 tahun. Hampir 1000 tahun. Yang beriman hanya 80 orang lebih. Nabi Ibrahim dilempar ke dalam api. Hanya mengajak kepada kebenaran. Bapa sendiri pun tak mau ikut. Di antara bukti at-tahawun ialah tidak mengambil berat tentang riwayat yang datang dari Nabi dan pengamalannya. Ini satu lagi at-tahawun. Kadang-kadang tak bawa hadis untuk menguatkan hujah. Kalau bawa pun hadis tak periksa. Hadis itu sahih ke, hasan ke, dhaif ke, maudhu' ke, palsu, tak kisah. Pokoknya hadis. Wa akbar. Memesongkan makna nas. Nas maknanya dalil. Yang sebenarnya dipesongkan karena ingin mendapat tempat di hati pemimpin. Tidak berani menegur kemungkaran yang berlaku. Dan lain-lain. Coba lihat keberanian seorang mufti. Menegur sikap ekstrim. Golongan kafir. Tak perlulah Ustaz sebut mufti mana. Yang menegur sikap orang-orang kafir. Yang ingin menekan umat Islam. Sedangkan kebanyakan mufti, dia membisu. Allahu Akbar. Satu, at-tahawun. Lawan tahawun pula at-ta'ammuq. At-ta'ammuq diambil dari perkataan amiqun. Amiq. Englishnya deep. Dalam.
Yang ini pula melampau-lampau pula terhadap mendalami urusan agama, terlalu mendalam, akhirnya memberatkan. Kalau tadi tahun memandang ringan, enteng, yang ini pula melampau-lampau dalam mendalami agama. Kita baca. At-ta'ammuq maknanya menggolongkan semua suruhan agama adalah wajib. Menggolongkan semua larangan agama adalah haram. Padahal suruhan Allah ada wajib, ada sunat. Larangan Allah pula ada haram, ada makruh. Dia sama rata. Setiap suruhan mesti buat. Setiap larangan mesti jauhi. Padahal suruhan ada yang wajib, ada yang sunat. Padahal larangan ada yang haram, ada yang makruh. Demikian juga terhadap sunnah Nabi. Tidak semua hukumnya wajib diikuti. Malahan ada sunnah yang hanya digalakkan saja. Itulah sebabnya para ulama membagi sunnah Nabi kepada dua. Sunnah syar'iyah dan sunnah urfiyah. Sunnah maknanya perjalanan hidup Nabi. Derajatnya tidak sama. Ada namanya sunnah syar'iyah, yaitu sunnah agama, yang itu mesti ikut. Kalau ingin menjadi muslim, muslimat yang baik. Salat ikut cara Nabi. Bilangan rakaat. Zuhur, asar, isya 4. Maghrib 3. Subuh 2. Itu namanya sunnah syar'iyah. Sujud di atas 7 anggota. Sunnah syar'iyah. Ikut cara Nabi. Bagaimana sikap kita terhadap tetamu? Bagaimana seharusnya sikap kita terhadap jiran tetangga? Bagaimana sikap kita seharusnya terhadap ibu bapa? Itu sunnah syar'iyah. Adapun pattern pakaian Nabi, cara Nabi makan, duduk, satu talam makan beberapa orang, itu cara masakan Nabi. Itu namanya sunnah urfiyah, sunnah adat. Sebagai orang Arab, patternnya barangkali jubah. Sunnah syar'iyah, sunnah urfiyah, sunnah adat Nabi, kita mau ikut boleh. Makan sambil duduk, satu piring besar atau satu talam makan bersama keluarga, boleh. Tapi andai kata kita tidak ikut, tidak sampai merosakkan agama. Di atas meja, masing-masing dengan pinggan masing-masing, lauk di tengah, kita makan pakai sudu, garpu, tidak ikut cara Nabi, boleh, sebab itu bukan sunnah. Tapi orang yang ta'ammuq ini, mereka ikut sampai sunnah urfiyah, exactly. Nah, terkadang-kadang terdapat mereka yang pentingkan sunnah yang sebenarnya tidak wajib, tapi sunnah syar'iyah, sunnah agama diabaikan. Kemana-mana pakai jubah, dengan lilitan serban yang besar. Tapi ajaran yang dibawa penuh dengan khurafat, bid'ah,
Hati-hati. Sunnah terbagi dua. Dari sudut lain pula ada yang membagi sunnah itu kepada dua juga. Ada namanya sunnah fi'liyah. Sunnah yang Nabi amalkan. Ada namanya sunnah tarkiyah. Sunnah yang Nabi tinggalkan. Apa yang Nabi buat, buatlah. Itu yang baik. Apa yang Nabi tinggalkan, tinggalkan. Contoh mudah. Bila ada kematian, apa yang Nabi suruh? Kenalan, jiran tetangga, bawalah sesuatu untuk dimakan oleh orang yang sedang ditimpa musibah. Makanan, sebab mereka sibuk, sedih, barangkali tak sempat masak. Nabi suruh, bawalah makanan untuk keluarga yang meninggal dunia. Yang kita buat pula terbalik. Makan ramai-ramai di rumah orang mati. Padahal itu tarkiyah. Nabi tak buat begitu. Yang tak Nabi buat, kita buat. Yang Nabi suruh, kita tak buat. Lihat, nampak sangat ceteknya ilmu. Zikir yang Nabi suruh kita tak baca, yang tak datang dari Nabi pula yang kita amalkan. Karena terlalu ta'assub dengan tuan guru. Allahu Akbar. Nah, kita pindah kepada yang ketiga. Pertama, at-tahawun, memandang ringan yang berkaitan dengan agama. Yang kedua, terlalu mendalam-dalami urusan agama yang sepatutnya tidak didalami. Sederhana saja. Bersikap sesuai dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Yang ketiga adalah tasyaddud, iaitu lebih suka memilih perkara-perkara atau ibadat-ibadat yang berat dan menyusahkan. Padahal Nabi tidak buat macam itu. Agama tidak menyuruh dan tidak mewajibkan seperti puasa sunat setiap hari. Tidak mau kawin, kononnya perkahwinan ini mengganggu untuk beribadat. Mengekalkan amalan sunat seperti amalan itu menjadi amal wajib. Rasulullah pernah melarang Abdullah bin Umar dan Osman ibnu Affan daripada berbuat demikian. Nabi pernah tegur sahabat utamanya. Apa kata Nabi? Sekali-kali tidaklah seseorang memberat-beratkan agama kecuali agama itu akan mengalahkannya. Riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ingat selalu, yang penting dalam agama adalah istiqamah, konsisten. Ingat selalu sabda Nabi, inna ahabbal a'mali indallahi adwamuhu wa in qalla. Sesungguhnya amal yang paling disukai oleh Allah adalah amalan yang berkekalan, walaupun amal itu dilakukan sedikit-sedikit. Bangun tidur malam jam 4, 4:30. Awali dengan salat 2 rakaat sesudah uduk. Kemudian diikuti dengan qiyamul lail. 2 rakaat kah? Atau 2 kali salam 4 rakaat? Atau 6 rakaat 3 kali salam? Diikuti dengan beberapa rakaat salat witir, walaupun hanya 3 rakaat atau 1 rakaat. Tapi dilakukan setiap malam, itu lebih baik.
Daripada semalaman kadang-kadang sampai 50, 60 rakaat. Kemudian rehat sebulan, 2 bulan baru buat lagi. Bukan itu amalan yang disukai oleh Allah. Sesungguhnya amalan yang paling Allah suka, amalan yang berkekalan, konsisten, walau sedikit-sedikit. Dengan kata lain, yang paling utama adalah continuity, berkekalan, konsisten. Istilah agama istiqamah, bukan kuantiti. Bukan. Sikap at-tasyaddud inilah menjadi lebih berbahaya. Tasyaddud ini akan menjadi lebih berbahaya jika dimiliki oleh seorang ustaz yang banyak pengikutnya. Mereka akan mengira apa yang diberatkan itulah agama dan wajib dilakukan, padahal agama tidak pernah mewajibkannya. Dan inilah punca penyelewengan orang-orang Yahudi dan Nasrani. Jangan kita suka memberat-beratkan agama. Bila musafir, Nabi lebih suka jamak kasar daripada salat itmam. Walaupun ada kemudahan, pergi dengan kapal terbang, walaupun ada kemudahan di highway Malaysia, ada R&R, selesa untuk beruduk, selesa untuk salat. Namun siapa yang buat jamak kasar itu adalah lebih afdal berbanding zuhur 4, asar 4. Agama yang cakap. Sebagaimana kata Aisyah radhiyallahu anha, Nabi apabila berhadapan dengan amalan, cara pertama berat, cara yang kedua ringan. Niscaya Nabi akan pilih mana yang lebih ringan, asalkan dia tidak membawa dosa. Ini contoh tadi. Dari KL nak pergi ke JB, sampai dinilai jam 2. Boleh salat dinilai 2 zuhur, 2 asar. Walaupun sampai di JB, belum masuk waktu asar. Walau. Sebab itu adalah anugerah daripada Allah. Keringanan itu yang Nabi suka. Jangan pula keringanan yang boleh membawa dosa. Itu tak boleh. Nanti sajalah qada bila dah malam nanti, zuhur, asar, maghrib, isya. Qada itu menggabungkan beberapa salat tanpa keuzuran adalah dosa besar. Walaupun nampaknya ringan. Bukan itu. Yang dimaksudkan ini jamak dan qasar. Yang keempat, al-istihsan, yaitu beranggapan bahawa hukuman ciptaan manusia adalah lebih baik dan lebih sesuai. Sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang Nasrani, yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi. Hukum rajam bila berzina, laki-laki yang pernah kahwin berzina, hukumnya rajam, tertera dalam Taurat. Tapi ulama-ulama Yahudi lebih memilih, jangan. Lebih baiklah orang yang berzina itu kita hitamkan saja mukanya, sebat dengan rotan beberapa kali. Mereka mendakwa hukum yang mereka reka baru itu adalah lebih baik daripada apa yang tertera di dalam Taurat, yaitu rajam sampai mati.
Ini di antara contoh. Dalam Islam juga ada macam itu. Tak boleh kita mendakwa hukuman yang kita reka baru itu better, lebih baik daripada hukum yang tertera di dalam Al-Quranul Karim. Yang apabila mencuri, potong tangan. Yang apabila berzina, dia belum pernah kahwin, sebat 100 kali. Kalau dia pernah kahwin, rajam sampai mati. Kalau minum arak, sebat 80 kali. Adapun bila hukum-hukum tersebut tidak dapat dilakukan oleh pemerintah, sebab itu mesti dilakukan atas nama pemerintah, bukan individu. Atas sebab-sebab tertentu pemerintah belum lagi laksanakan hukum hakam tersebut. Kita sebagai rakyat dimaafkan oleh Allah sebab dia tidak boleh dilakukan secara individu. Mesti pemerintah. Itu sebabnya kita beruntung negara resmi, negara kita mempunyai agama resmi, agama Islam. Kita harapkan suatu hari kelak negara kita yang tercinta ini akan mengamalkan hukum hakam Islam. Itu sebabnya mana-mana pihak yang ingin mengganggu-gugat kedudukan agama Islam perlu ditentang habis-habisan. Yang kelima, itba'ul ijma'. Ini perlu kita jelaskan sedikit. Bukankah ada dalam Islam ijma', Pak Ustaz? Ya, betul. Tapi yang dimaksudkan oleh Syah Waliullah Ad-Dahlawi bukan ijma' tersebut. Ustaz pernah sebut. Rujukan dalam Islam ini ada dua yang paling utama. Al-Quran dan Sunnah. Tanpa menafikan. Juga ada rujukan tambahan. Terutama sekali ijma' dan qiyas. Kita dah jelaskan beberapa hari yang lalu. Menghukumkan sama sesuatu perbuatan dengan perbuatan terdahulu karena sebabnya sama, itu namanya qiyas. Seperti mengharamkan perahan. Apa saja buah-buahan. Andai kata setelah diperam, resultnya minuman tersebut memabukkan. Walaupun pada asalnya, perahan itu perahan anggur. Tapi mana-mana buah-buahan apabila diperam sekian lama juga menimbulkan minuman yang mengharamkan, dia turut dihukumkan haram. Ini namanya qiyas. Cuma ingat, qiyas hanya boleh dalam bab muamalat, bukan bab ibadat. Satu lagi, rujukan tambahan ijma', iaitu kesepakatan para ulama. Umpamanya kesepakatan mereka menetapkan 4 khalifah yang layak mendapat gelaran Khulafaur Rashidin. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Bukan Nabi yang tetapkan. Sebab khalifah yang 4 ini muncul setelah Nabi wafat. Nabi tidak pernah sebut penama-penama tersebut. Cuma Nabi pernah sebut 4 orang itu, 4 orang teratas yang dijamin masuk syurga. Itu saja. Tapi ijma' berkata 4 orang ini karena perjalanan pemerintahan mereka mengikut piawaian cara memerintahnya Rasulullah, mereka layak dikatakan sebagai Khulafaur Rashidin.
Itu ijma'. Yang kedua tentang ijma' fardu ain, melakukan salat Jumaat ke atas lelaki dewasa yang tidak uzur, bukan syakit, bukan pula musafir, bukan pula budak hamba abdi, wajib salat Jumaat. Nah, ketetapan itu juga berdasarkan ijma'. Okey, kita tidak bahas ijma' seperti itu. Tapi ijma' ini dengan maksud mentang-mentang itu amalan orang ramai, kesepakatan oleh ramai orang, hendaklah diikuti. Yang itu tidak betul. Sebabnya Islam tidak senantiasa menyetujui demokrasi ala barat. Demokrasi ala barat, kalau sudah disepakati oleh ramai orang, kita mesti patuhi. Nah, dalam Islam tak senantiasa begitu. Islam senantiasa memperjuangkan kebenaran, walaupun ia disokong oleh segelintir manusia. Itu sebabnya Abdullah ibn Mas'ud ketika mendefinisi grup yang selamat, Ahlus Sunnah wal Jamaah, ikut Nabi dan ikut para sahabat. Apa kata Abdullah ibn Abbas? Al-jama'atu ma wafaqal haqq walau kunta wahdak. Ahlus Sunnah wal Jamaah maksudnya amalan yang menepati kebenaran walaupun ia dilakukan oleh seorang diri. Walaupun amalan itu dilakukan dalam masyarakat yang banyak, dia hanya dilakukan seorang diri, dia tetap dipanggil Ahlus Sunnah wal Jamaah, puak yang selamat. Itu definisi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bukan karena ramainya. Kita baca sedikit. Mengikuti pandangan atau amalan orang ramai, majority, dan mengira itulah yang mesti benar atau qat'i, pasti. Padahal pandangan atau amalan tersebut sama sekali tidak ada dasarnya daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Itu sebabnya dalam Islam tidak semestinya amalan mainstream, amalan yang menjadi arus perdana, tak semestinya itu benar. Ustaz buktikan 50, 70 tahun yang lalu, betul tak mandi safar itu adalah menjadi amalan biasa, ramai orang, sampai-sampai Imam Bilal pun ikut ke tepi pantai untuk mandi safar. Tetapi hari ini sudah tidak lagi ada amalan itu. Walaupun ada ustaz tertentu, berserban besar lagi, membolehkan untuk diteruskan mandi safar. Lihat betapa jauhnya dengan ajaran Islam. Betapa menyelewengnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini berbeza dengan ijma' ulama yang menjadi salah satu sumber hukum dalam Islam. Itu kita dah jelaskan. Dia berbeza dengan ijma' ulama. Tapi amalan asal ramai saja, majority, ini sangat jelas kelihatan amalan-amalan sesetengah umat Islam di Nusantara. Apa sebab? Sebab pada umumnya amalan umat Islam Nusantara ikut amalan nenek moyang, tradisi.
Ditambah pula dulu-dulunya pengajaran agama Islam bukan merujuk pada Quran dan Sunnah, tetapi hanya sekedar baca buku kuning. Kita tak nafikan pentingnya buku kuning. Tapi semua kita tahu buku kuning tersebut kurang dijelaskan. Lebih-lebih lagi tentang hadis Nabi. Apa derajatnya, bagaimana tak dijelaskan. Okey. Untuk umat terdahulu sudah memadai. Tapi pada hari ini, setelah banyaknya pendakwah-pendakwah yang turun dari Mesir, yang turun dari Saudi, dari Jordan, dari Syria, dari Yaman, dari India, dari Pakistan. Mereka mahir dalam tafsir, mahir dalam akidah, mahir dalam fiqh, mahir dalam hadis. Corak umat Islam hari ini jauh lebih baik berbanding dahulu. Berapa banyak hari ini pendakwah-pendakwah sunnah yang mula menegur satu demi satu ulama-ulama yang hanya sekedar memperjuangkan mainstream, amalan orang ramai. No. Alhamdulillah kita bersyukur kita berada di alam ini. Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala jelaskan dalam Al-Quran. Sikap yang ikut mainstream, majority ini, itulah sikap orang-orang Arab jahiliyah. Penyembah-penyembah berhala. Bila kepada mereka dikatakan ikutlah ajaran Muhammad, kata mereka, no, tidak. Kami hanya akan ikut apa yang kami warisi dari nenek moyang. Demikian kata-kata Abu Jahal, Abu Lahab. Itukah yang kita ingin ikut? Apalagi Allah menegaskan pada ayat yang di bawah. Al-An'am 116. Wa in tuti aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Bila kamu patuhi, bila kamu ikuti majoriti manusia di atas muka bumi, niscaya majoriti itu akan menyesatkan kamu daripada jalan Allah. Ini ayat memberi isyarat kepercayaan atau amalan orang ramai tidak semestinya betul. Memang kita tak nafikan, Ustaz ada sebut di sini sebagai kesimpulan. Walaupun pandangan atau amalan orang ramai biasanya betul. Biasanya betul. Amalan orang ramai. Tetapi kalau sampai berkesimpulan setiap apa yang orang ramai buat itu adalah betul, itu kesimpulan yang tidak betul. Betul tak dulu-dulu setiap ada kematian mesti ada kenduri kendara hari ketiga, ketujuh, 40. Dulu. Betul tak sekarang sudah mula berkurang? Setelah orang tahu bahawa itu tidak ada dalil dari Nabi. Malah keempat-empat imam mazhab tak setuju amalan itu. Malah kata Imam Asy-Syafi'i, memperingati hari-hari kematian itu termasuk niyahah, meratap. Dan Nabi bersabda, an-niyahatu minal jahiliyah. Meratap terhadap kematian itu adalah adat istiadat Arab jahiliyah. Karena kita faham, sudah kita tidak buat lagi. Dan terakhir, yang keenam, taklid ghairil maksum. Ini tidak kurang juga bahayanya. Mengikut secara membabi buta terhadap orang yang tidak maksum. Dalam pandangan Ahlu Sunnah wal Jamaah yang maksum hanya Nabi Muhammad.
Selain Nabi Muhammad tidak ada maksum. Termasuk Khulafaur Rasyidin. Ahlus Sunnah berbeza dengan Syiah. Menurut akidah Syiah, 12 orang imam-imam keturunan Sayyidina Ali semuanya maksum. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak iktiraf ini. Cuma kita ikut Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali karena Nabi yang sebut dalam wasiat menjelang wafatnya, man ya'ish minkum fasara ikhtilafan katsira, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alaiha bin nawajiz. Jika kamu punya umur panjang, kelak kamu akan menemui banyak sekali penyelewengan dalam urusan agama, perbalahan dalam urusan agama. Kalau kamu ingin selamat, ikuti saja sunnahku dan sunnah Khulafaur Rasyidin sesudah aku. Gigit sunnah-sunnah tersebut dengan geraham. Maknanya pegang kuat-kuat. Dan ijma' pula kata Khulafaur Rasyidin itu Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ini menguatkan lagi makna siratal mustaqim. Tunjuki kami ya Allah jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat. Siapa orang yang telah diberi oleh Allah nikmat bahwa merekalah orang yang berada di atas jalan yang lurus? Allah explain lagi dalam surat An-Nisa 69. Mereka adalah nabi-nabi, siddiqin, syuhada, salihin. Kita dah bahas banyak tentang ciri-ciri siratal mustaqim. Kita baca sedikit. Mengikut selain Rasulullah tanpa dalil. Tanpa dalil. Seperti salah seorang ulama berijtihad tentang suatu masalah dan oleh penganutnya dikira pandangan itu pasti betul. Lalu ia mengambil sikap menolak hadis-hadis yang sahih. Allahu Akbar. Ini berbeza dengan kebolehan taklid. Ini beza ya. Kita sebagai orang awam bertaklid kepada ulama atau ijma' ulama seperti yang Ustaz sebutkan tadi. Kesepakatan para ulama. Sebab Allah menyebut dalam Al-Quran, bila sudah menjadi ijma', dia biasanya terhindar daripada kesalahan. Apalagi ijma' itu ijma' dari salafus salih. Taklid kepada ulama mujahidin, mujtahidin, iaitu ulama-ulama yang telah berijtihad dengan keyakinan bahawa mujtahid ada kemungkinan betul atau kemungkinan salah. Tak mengapa. Ulama yang diiktiraf antara lain Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal. Tapi bertaklid betul-betul pada mereka. Baca buku mereka. Insya-Allah itu dibolehkan. Tapi dengan satu keyakinan, pandangan mereka tidak mutlak betul. Mungkin betul, mungkin tidak. Sebab dibolehkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bertaklid kepada orang yang memang layak kita bertaklid. Oleh itu, ia tetap memandang hadis Nabi adalah lebih mulia. Bagaimana komen Imam Asy-Syafi'i? Apa kata Imam Asy-Syafi'i? Bila pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu pendapat aku ke tembok, ambil hadis yang sahih. Dan jika ternyata apa yang ditaklidkannya itu bercanggah dengan Al-Quran dan Al-Hadis, maka ia akan segera kembali kepada Al-Hadis, Al-Quran dan Al-Hadis,
dan meninggalkan apa yang ditaklidkannya. Itu boleh. Ustaz yakin banyak kita sudah berbuat demikian. Setelah mengikuti majlis ilmu seperti ini, setahun, 2 tahun, setelah belajar dari ustaz-ustaz sunnah 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, ternyata banyak amalan-amalan dulu yang kita lakukan secara ikut-ikutan, taklid buta nenek moyang, sudah satu demi satu kita tinggalkan. Karena kita ikut mana yang sunnah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah istiqamah. Demikianlah hadirin dan hadirat, 6 perkara yang boleh mengakibatkan agama kita jadi menyeleweng. At-tahawun, at-ta'ammuq, at-tashaddud, al-istihsan, itba'ul ijma' dan taklid ghairil maqsud. Andai kata masih ragu-ragu, boleh ulang dengar melalui YouTube yang akan dikirim oleh tim ke setiap grup. Tak faham 2 kali, 3 kali, 4 kali sampai faham. Sebab menurut pandangan Ustaz, memahami topik pagi ini sangat mustahab. Supaya kita menemui Allah, supaya kita mengakhiri hayat kita dalam keadaan husnul khatimah. Yang mustahab perlu istiqamah. Hadirin dan hadirat, sebelum kita akhiri dengan doa, ada satu pertanyaan yang sesuai dengan pembahasan kita pada pagi ini. Satu saja soalan. Pak Ustaz, bagaimana hendak menjawab pertanyaan atau tuduhan bila ikut salaf kita tergolong ke dalam tajsim. Okey, kita fahami dulu soalan. Ikut akidah salaf. Siapa salaf? Orang yang hidup pada 3 kurun pertama kenabian. Mereka terdiri daripada sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Sahabat definisinya orang yang hidup sezaman dengan Nabi, berjumpa dengan Nabi, memeluk Islam dan mati dalam Islam. Itu sahabat. Ada dari kalangan muhajirin yang hijrah dari Mekah ke Madinah seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan lain-lain. Ada yang namanya Ansar, iaitu pengikut setia, pembela setia ajaran Nabi Muhammad dari kalangan orang Madinah. Itu sahabat. Tabi'in orang yang tidak jumpa Nabi tapi jumpa sahabat. Termasuk Hasan Al-Basri dan lain-lain. Adapun yang terakhir atba'ut tabi'in, tak jumpa Nabi, tak jumpa sahabat. Mereka hanya jumpa tabi'in sahaja. Itu atba'ut tabi'in. Termasuklah majoriti dari imam mazhab yang 4. Termasuk Imam Abu Hanifah, Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik. Mungkin mereka tergolong ke dalam atba'ut tabi'in. Okey, itu maknanya salaf. Golongan salaf ini yang hidup 3 kurun pertama pernah mendapat sanjungan dari Nabi. Khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia adalah orang yang
hidup sezaman denganku, kata Nabi. Sahabat. Dan orang yang hidup pada kurun berikutnya, kurun kedua, tabi'in. Dan orang yang hidup pada kurun berikutnya, yaitu atba'ut tabi'in. Kata Nabi, merekalah sebaik-baik manusia. Kebaikan salafus salih 3 kurun ini kita nilai dari sudut kemajuan teknologi ke, karena pembangunan ke, karena sains ke? No. Pujian Nabi, sanjungan Nabi terhadap 3 kurun ini karena merekalah yang terbaik pegangan agamanya. Akidahnya murni tanpa bercampur syirik dan khurafat. Cara beribadat mereka murni ikut cara Nabi, tidak buat bid'ah. Akhlak mereka mulia. Ini yang sepatutnya kita ikuti. Atas sebab itu mereka dipuji oleh Nabi sebagai sebaik-baik manusia. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala redha terhadap 3 golongan dan menyediakan untuk mereka syurga. Lihat ayat 100 dari surat At-Taubah. Was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannat tajri min tahtihal anhar. Tajri tahtahal anhar. Orang-orang yang dahulu memeluk Islam dari kalangan muhajirin. Kita dah tahu dah muhajirin orang Mekah ke Madinah. Wal ansar, penolong setia Nabi Muhammad dari kalangan orang Madinah. Inilah sahabat. Dan yang golongan ketiga, orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Maknanya mereka, orang ketiga ini, golongan yang mengikuti salafus salih. Walaupun mereka tidak berada di zaman itu, tapi kita ikut akidah mereka, ikut cara ibadat dan akhlak mereka. Ketiga-tiga golongan ini, Allah reda pada mereka, mereka reda pada Allah. Allah sediakan untuk mereka syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Jadi kita walaupun bukan muhajirin, bukan ansar, tapi kita masih ada peluang, asalkan ikut. Nah, salafus salih dalam bab nama-nama dan sifat-sifat Allah, mereka artikan sebagaimana yang Allah sebut dalam Al-Quran. Allah kata dalam Al-Quran 7 kali, Allah bersemayam di atas arash. Kata mereka, Allah memang bersemayam di atas arash. Dan arash itu di langit. Allah sebut dalam Al-Quran bahawa Allah di langit. Nabi benarkan Jariyah ketika ditanya Allah di mana? Jariyah jawab Allah di langit. Badui pengembala kambing ditanya oleh Umar bin Khattab, lagi-lagi menjawab Allah di langit sambil menunjuk ke langit. Itu pandangan salafus salih. Bukan mengatakan Allah di mana-mana. Allah katakan dia ada wajah, dia ada tangan, dia ada mata. Kita juga katakan Allah ada wajah, ada mata, ada tangan. Tetapi wajah, mata, tangan sesuai dengan keagungan dan kebesaran Allah. Yang pasti wajah Allah, mata Allah, tangan Allah. Allah bersemayam, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Tidak sama dengan cara makhluk. Lalu ada pihak yang menuduh
kalau kita mempunyai keyakinan seperti itu, bermakna kita telah menyamakan Allah dengan makhluk. Timbul pertanyaan, macam mana Pak Ustaz kita nak jawab? Jawaban Ustaz pendek saja. Ustaz dah sebut berkali-kali. Salafus saleh yang pernah mendapat sanjungan dari Nabi adalah kelompok yang paling istimewa. Kalau kita ingin mendapat redha Allah dan masuk syurga, ikut Muhajirin dan Ansar, salafus saleh yang utama. Mereka memahami sifat Allah seperti itu. Kita pun ikut seperti itu. Cuma tidak buka minda orang yang menuduh itu. Tanya kepadanya, Allah hidup tak? Allah mendengar tak? Allah melihat tak? Ya. Kamu hidup tak? Kamu melihat tak? Kamu mendengar tak? Ya. Tidakkah itu bermakna kamu telah menyamakan Allah dengan diri kamu? Allah hidup, kamu hidup. Allah mendengar, kamu mendengar. Allah melihat, kamu melihat. Tidak. Sebab kita dah set dalam minda hidup di sisi Allah. Tak samalah dengan hidup kita. Kita akan mati. Kita bermula. Allah tidak bermula, tidak berakhir. Begitu juga Allah mendengar, kita mendengar. Allah melihat, kita melihat. Allah ada ilmu, kita juga ada ilmu. Tak sama ilmu kita dengan ilmu Allah. Tak sama kita melihat dengan melihatnya Allah. Tak sama kita mendengar dengan mendengarnya Allah. Tak sama Allah berkata-kata dengan kita berkata-kata. Okey. Jadi, kamu akui tak bahawa sifat-sifat Allah itu boleh sama dengan sifat makhluk hanya dalam lafaz tapi berbeza dalam makna? Ya, ya. Macam itulah. Tak sama dari sudut makna. Nah, di mana keberatan anda mengatakan tak boleh kata Allah bersemayam? Kononnya Allah bersemayam sama dengan Sultan bersemayam. Di mana letaknya kamu melarang kami mengatakan Allah turun sebagaimana Nabi sebut dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, Allah turun ke langit dunia. Mengapa kamu katakan kami telah tajsim menyamakan Allah dengan makhluk? Padahal kita dah setkan dalam minda kita bersemayam Allah tak sama dengan bersemayamnya makhluk. Turunnya Allah tak sama dengan turunnya makhluk. Imam Malik sendiri berkata, bersemayam itu sudah termaklum. Bagaimana Allah bersemayam kita tak tahu. Beriman Allah bersemayam wajib. Bertanya macam mana Allah bersemayam bid'ah. Itu perkara baru yang tak pernah ditanya sampai Nabi wafat. Salafus salih dah faham dah. Bersemayamnya Allah itu tak sama dengan bersemayamnya makhluk. Apakah anda mendakwa Imam Malik itu tajsim? Lebih-lebih lagi kita dah belajar bahawa akidah imam mazhab yang 4 adalah satu. Ikut salafus salih. Ustaz kira itu saja yang kita boleh jawab. Kalau dia percaya, alhamdulillah. Tak percaya, tolong jangan layan, buang masa saja. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami ampunan. Begitu juga ibu bapa kami.
dan cucurilah mereka dengan rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, pada hari ini kami telah dijelaskan tentang 6 penyelewengan. 6 punca penyelewengan agama. Yang berpunca daripada sifat ghulu, iaitu melampau-lampau dalam urusan agama. Sama ada sifat tahawun, meringan-ringankan ilmu agama, atau ta'ammuk, terlalu mendalam-dalami perkara yang tak patut didalami, atau tasyaddud, memberat-beratkan urusan atau amalan agama, atau lebih memilih amalan yang berat-berat, padahal agama tak pernah memberatkan, malah lebih suka mengamalkan perkara-perkara yang ringan selagi tidak berdosa. Begitu juga memandang ketetapan yang kita buat lebih baik daripada ketetapan Allah dan Rasul. Begitu juga terlalu terikat dengan amalan majoriti. Selanjutnya yang terakhir, bertaklid buta kepada orang-orang yang tidak maksum. Ya Allah, setelah memahami betapa bahayanya ke-6 faktor tadi, tolong ya Allah, berilah kami ilmu agama yang mendalam, sehingga kami mampu meletakkan sesuatu pada tempatnya, sehingga kami tidak tergolong ke dalam golongan orang yang menyebarkan penyelewengan dalam urusan agama. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami, oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, hisabkanlah kami kelak di akhirat dengan hisab yang ringan. Allahumma ja'alna minal qalil. Ya Allah, jadikanlah kami ke dalam kelompok golongan yang sedikit, sebab hanya sedikit dari kalangan manusia yang pandai bersyukur. Hanya sedikit golongan yang mengutamakan pembelajaran agama. Jadikanlah kami, ya Allah, dan kaum kerabat kami, anak-anak dan cucu-cucu kami, semuanya menjadi hamba-hamba-Mu yang saleh. Sehingga kami bukan saja bersama dengan mereka ketika di dunia, tapi juga akan bersama mereka di akhirat nanti di dalam syurga yang sama. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.